Nabonchauvin sunpha. Pathen apha in tunin jong hitobang chanpha ichan thei u hi, eiho bol thei hile tuni chulai mun lhung um lou mai thei u ahin. Hijeh chun loupi kasa in, tuletua tahsa damlou isopinu le inaonu chunga thilsoh ho jong chu Pathen natoh kidang tah, tahsanna dingdet ho dinga kitilkhouna tah hidin kala in. Hijeh chun hoipi hin, chule tohkhompi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Chule tunin phat hitobang mantam tah hin pia lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Chule damna phat pha eipeu, phat mantam tah eimusah u, Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chuban kit a tunin chulai mun hi, tahsa hina kivet ding hile kei a dinga hi amun hi kachan lou mai thei hin, nunglama hou lamkai tohkhompi, chule nam a dinga jong lamkai kinepi um tahtah, mi hijat masanga phat bih kachan thei hi kei jong vangpha kakisa in. Hijeh chun tuhin eiho hi ivangphatnau hi, hitobang, itobang boina hahsatna um jongle chulai muna hi Pathen bon thei dinga ijao ho hi vangpha kasa in. January tarik 31 ni chun Saibol post a kisei thangthang chu kagache in, Galdot post kiti chu pura apol ho ngen chang umna hitan. Manchah jong chu seidoh theilou tampi umna mun ahin. Hijeh chun kahoubung lamkai ho toh post hung visit na kache nauva chun sa sial 48 kapouvin, anchang bag thum kapouvin, achaina penpen chu minute 20 tobang hi mol tingjang a kikel ahin. Kakel ngah uva chu kavetsuh a le phaileng kot chu kavetsuh ahi. Hichun amun le amol tah a igavalut a le inam gentheina jong kimuchen ahi. Chubang chun chulai jong tunin amun le mol tah a valut ho jousen nam a dinga puhnatna inei diu katahsan in. Hijeh chun houlimna chomcha kanei masangin, thil hi aphat dungjuia ina khen diuvin kadeisah in, tuletua boina umna mun ho dinga ina tao diu kadeisah ahi. Hijeh hin Sam 125 na hin simdoh inge katin. Sam 125 na achang 1 ahin, Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahin, tonsot a um a suhling hoi hilou ding ahi. Hallelujah, amen. Pakai a kingai jing mite ati e. Ibola hiche lai hi Zion molsang ati ham ti hi scholar ho, lekha sunthem ho le, ahilou miching mithem ho mudan in, lekha jihpa hi ijam tile Kangpokpi langa khun ajih hile, Koubru mol tobang ati mai thei chu na. Ahilouva le, dam lang toh kinai deu a khun um hihen lang le, Thingbung mol tobang ati mai thei. Ahinla lekha jihpa hi Palestine gam a ana jih hijeh chun, Palestine gam a dinga molsang minthang khat chu Zion molsang ti ana mangchan ahi. Hijeh chun chulai a hin, ivet a mol kiti hi, mol tilou tuna building khom ho jong hi kisuling jou lou chu. Eiho a jongle chat talou ahi. Hia chu mol kiti chu itobang ling kihot jongle mo chim talou ahi. Hia chu hiche lai muna lekha jihpa in, Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang ati pa hi thupi kasan ahi. Anina chun tonsot atia le phat bih achaina umlou ahi. Mite pao chun kisei hen lang hile, present perfect continuous in alai chu na. Um ding, tonsot a, kum hijat phat le bei ding, BC hijat a pat a, AD hijat kah a um ding ti kisei pon ahi. Tonsot ti pa hin eipao a chu achaina um talou. Hia chu hitia chu um jing ding ho chu koi ham tile, Pakai a kingai ho ahi tina ahi. Atekahna chun molsang toh atekah ahi. Hichun tuni hin Gamgiphai, Sadar Hills, ahilouva le eiho Lamka jong hi khantouna, ikhantouna pen u hi, kidemto le kiseiset hi ikhanna pen u ahin. Kangpokpi lhang kache in, Saikul lhang, Sadar Hills kache in, gal sung hin kaphathouvin, kavet vet a le Lamka hi mi tamna pen, a mimo tamna pen ahi. Ikigel u ngai. Ahinla hiche jouse chunga chun tuni hin, muntin a hin tahsan jong kigotna neiuvin, ahinla eiho tahsa kigotna in imacha gal ajo lou ding ahi. Hichun tun jong imi isa ho athi mang um ta maithei, akisukha um ta maithei, tunin nang le kei in ihet thei lou ahi. Ahinla tu le tua ingaichat u poimo pen chu Pathen a ikisun uva, Pathen a itao uva ahile, Daniel le aloi ho, Shadrach, Meshach, Abednego ho banga chu Pathen in eidinpi uva le, inam sepai, inam lamkai, imite ho huhhing a um ding ti kaseidoh nom in ahi. Tuni hin gel leu hen sopite ho. Tuna nang le kei hichea nomtah a Pathen ibel thei hi. Delhi, Kolkata, Bombay a um ho, gal jouva jamdoh ho, loikhat chu tohna jeh ahin. Agam ago, a insung mi dalha, akhosung mi dalha a, aman sum anei khamkham jampi ho. Manipur gam a Kuki chate ana kichai tele hoilai jot diu ham? Phai sunga nom isah lai tauvin. Phai sunga se thei lou dingin igel uvin, mitphat kah louvin Pathen in atep nikho lhin phat chun vutvai kitung ahi. Khongsai venga kaloi ho khat in ka in mun chu pangal ho kasol a, kagavetsah le ka in mun jong kakihe thei tapoi tin ahi na. Ahinla phai sunga jong mi tampin nom isah lai u chun hiche ding chu igel pouvin ahi. Tunin Lamka mite hon jong hiche ding gel ngai ahi. Lamka hi mi tamna ahin, ikimoh sun lou diu, Pathen a ikisun diu ti kaseidoh nom. Nam lamkai, nam galsat ho khatvei, Kangpokpi Saikul a pan kahung chun, nam gollhang ho umna mun chu taona kahin neipeh pen, bike a kahung in kalal mama in. Kalal vang chun volunteer ho kahin tilkhou vin taona kaneipeh le amaho jong akipah uvin. Hichun nom kasah in, kadoh pen chu ahile, sepai hung le ina ti diu ham? Sepai hung le kajam diu, apoimona dungjuiya chu nam a dinga kipedoh kahiu toh kila thal kalha diu ahi ti. Bol ding ahi, kati jing ken jong na. Ithal chu mi mohpeh sanga, athi dinga ikipehdoh, nam ngailutna ikipehdoh le, bol ding ahi ti chu kei chepi ahin. Hitabanga min genthei tah in kho man jing lai hin, tunin hiche lai muna gapang thei lou, gache jou lou hon tuna ibol thei taona ahi ti kaseidoh nom. Hichun tu le tu dinmun a hi, janlhah pat chun news ivet ahile, Sadar Hills lang Gamgiphai mun chom chom a chun kigot ding dan group a chun kamu in. Ahinla eiho lang hi lamkai hon akigot ding dan chu gong nan tin hijongle mipi ho hetthei chu umlou ahin na. Hijongle tuhin aboi tai ti chu ijah u ahitah jeh in tunin hingjing Pathen, Jehovah Jireh, aumsa sumanga, aumlou umsah thei Pathen chu ibel uva, mitlhi senga itao uva le Pathen in gamgi avenbit ding ti Pakai min kaseidoh nom e. Akho jong seidang katin, kho khat a posting, pastor posting kachena chun, mong phung khat kena chu asei gim nei uvin. Hilai hi phat masa pat a gamgim nei ahi ati uvin. Pathen a dinga ikipeh thenga, Pathen Lhagao Theng toh ikilhona le, mong phung hilang thilha phung hijongle, mihem hina vang challenge bol u, Pathen chu amaho chunga ahi katin. Jan 12 kachen, kalungthim in taona kamang, jucha hamchang kajah kha lou ahi. Kum ni kum thum hinkho kamanna mun khat ahi. Tunin jong tahsanna hi Pathen in natoh ahin, tahsanna umlou Pathen natoh theilou ti kaseidoh nom. Hichun Sam 125 na a, Pakai a kingai jing mite, tunin Pakai Pathen bel u tin tao le hen, akisukha um thei hi gal le tol ahi, amavang gal jona ichan diu ahi. Gal ikap ma le thi ding ahin, athi amang um ding ahin, thi le man chunga chu gal lalna ineipa chu pohnat um ahi na. India ten chamlhat gal asat u jong chun, hitabanga chu dinmun ana tu uva, Mizoram ten jong nasatah a genthei ana tu uva, achaina vang gal jona ahi. Tunin Kuki ten gal isat uva, genthei ithoh uva, inumei ho, isopi numei ho, akeu tol a kilhatsah. Tuna achaina hi i ending, gal jona hidem, gal lalna hidem ti hi kisei theilou ahi. Achang le i kisun lou lou na. Achang le i kinepnau hung bei in. Achang le i kinepnau apung in. Tunin i kinepna diu le kisunna diu, i kingaina diu Pathen ahi ti kasei doh nom. Tunin thil dang dang i sei masangin phat bih khat taona i na nei diu chu, tu le tu a i gamsung u, Manipur gamsung Kuki chate, nu le pa te khangthah hon amun amun a duty apoh nau hihen lang, nam sepai nam gollhang hihen lang, tu le tu dinmun a boina toh ho jouse Pathen vantil in adinpi ding uvin tunin taona nei u tin. I bonchan i hina thei chin na tao tin, taochaina chu Pastor Thangneuvin hin nei le kipa um inte. Vapumin kipa thu seiyin, na panpina thumin, leng ho leng le Pakai ho Pakai, alailunga hung kiphongpa, alailunga hung hampa, amun theng phung sunga amithengte taona, hiche lhagao meikonga eipuipau, tonsot meikong, lhagao meikong, min chungnung Pakai Jesu minin kahung taove. Amen. Kipa umin, phat bih khat ina mangchai tauvin, tuin abana hi kei phat sunga khatvei hi tao kit diu hintin, i tao masang uvin Bible chang mun khat ana ve kit u hitin, chomcha houlimna kan nei kit ding hintin, Isaiah themgao lekhasun bung 1-na chang 16-na hin i vet diuvin kadeisah ahi. Bible choi hon i vet nom uva ahile, phengmai 937-na. Isaiah themgao lekhabu bung 1-na chang 16. Kisil ngim uvin lang, kisutheng uvin. Ka mitmun thil gilou nabol jouseu tolmang uvin lang, thilse bol kit dauvin. Thilpha bol ji kithem chuh uvin lang, thu adih a tan ding go uvin. Bol genthei a thoh ho chu sudih uvin lang, pabei chagate adih in tanpeh uvin. Meithaite dingin thil dih seipeh uvin. Pathen thu i simdoh nau, Pathen in iboncha din phatthei boh peh uvin tin. Tuni phat chomcha ka houlimna nom chu ahile, kisuhtheng ti pa hi ka seidoh nom in ahi. First Peter bung 1-na lang chang 15, 16 lang chu i vet na le, na koupau athen bangin ati chu na. Na koupau athen bangin nangho jong nun le khan jousea theng un ati kit ahi. Leviticus langa chu i vet kit a hile, nangho keia dinga na then teitei diu ahi ati kit ahi. Tunin i gamsung u jong buh ta. Houlhacha ho jong ka then talou chu. Na. Nam lamkai ho jong thenglou tam ahi ta chu. Na. Hia chu amavang tunia mipi ho le nam lamkai hen lang, nam sepai hen lang, houlhacha hijongle Pathen in asei nom chu kisutheng un ati. Atheng chacha chu lhendoh ding ahipon, tunin kisutheng un ti ahi. I gamsung u jong suhtheng angai je ti hi. Ajeh chu Pathen chu Gospel John bung 4 chang 24 lang chun, thutah le lhagao ahi. Ahouten thutah le lhagao a hou ding mong ahi ti kit nalai. Tulai na tamjo hi tahsan chate, houbunga min um, mi pengthah dan a kigel, apengthah lou i dim tauvin. Houlhacha tampi hi qualification in akive gam tan. Pathen in qualification ave pon ahi. Pathen in i lunggil avet ahin, Pathen in avet pen chu Isaiah themgao koma asei chun ipi ham, kisuhtheng ding bou asei in ahi. Maipha vetna umpon, ajeh chu chaga meithai amin phah kit in ahi. Tulai chu abol thei jep in abol mo jep chu kidon se behseh lou. Mi nomsa diu ho, in a chu kei tabang mi vaicha diu ho kiche ngam behseh lou. Phai a college kakai a rickshaw katol lai chun, phai sunga lutna ding in hi kahou pon ahi. Ahin Pathen in phattheiboh eichan jal chun, phai sung hi kamit singa jana eikikoi hen lang hijongle, kama ding khat cha umlou hi. Hichun genthei hahsatna dinmun itoh phat uleh hin, atamjo hi mi paidoh tobang ihiu ahi. Ahin tuna iseidoh nom u chu hiche dinmun chu hijongleu hen, Pathen dei a hinkho mang ihiuva, akisutheng nam mite ihiu le, Pathen in phatthei eiboh diu ahi. Tunin inam gal u hi, Pathen in amasapen in, eiho jong kisuhtheng ding, igamsung u jong suhtheng ding atin. Tuni hin thenna chungchang thua chun, amasapen a tulai mite pao hile hot topic ti chu ipi ham tile kani itiu chu. Tunin kani hi phalou ahi. Kani lei bol hi pha isapouvin, ahin hiche laiya judge bol ding chu kei le nang kahipon, Pathen in Genesis langa chu ivet a le, mihem teni chu se le pha hetna apeh chu, hichepa chun judge thutanna aman akibol ding ahi. Hichun kani hi kavet a hile kei experience dungjui hin amantam jeh hin mi jousen aphalou akitel a kani bou asei tan ahi na. Aphalou ahi, kani jong phalou ahi. Anina chun ipi ham, drugs achom chom, neh thei don thei tampi jong aphalou mama ahi ti kasei doh. Tuni hin loi khat hin, thil phalou in sei phat uleh, nunao chapang kahepoi, koi kahepoi, tamjo hin, thinglhanga kani lei bou i vision in igaldot kit tauvin. Tunin kani jong ahi, ahin abanin, khamna thei chom chom a sum le pai ihol jong hi, Pathen in atheng lou tia jao ahi. Athumna chun tunin na um ding dol, na neh ding dol, na neh louva, na toh ding dol, na toh louva le chong chu atheng lou ahi ti kasei doh nom in. Lamka sunga pastor khat chun job card 25 kibol ahi. Akhoa chu in 25 lhing lou ahi. Houlhacha hi nalai, jou jou a job card sum kila nalai na. PM Kisan jong ibol uvin, in mun ding kham jong neilou mi tampin PM Kisan loi kisan u chu na. Kangpokpi langa ka posting na haosapu in, Pastor pu, na Aadhaar card neipen lang nam kah sunga din PM Kisan jong nabolpeh inge tin, kei lou lou kahipoi, pastor kahi kati. Kanop lou ahi na. Insunga sopi u le nao loi khat hin PM Kisan 1000 2000 a kichai tampi mu chu. Tuni jong igamsunga hitobang hiche jong chu theng lou nahi ti kasei doh nom in. Sin, chonset kiti hi missing the mark. Missing the mark kiti chu aum ding dol a umlou, ahi ding dol a hilou jouse chu chonse ahi. Tuni hin, kho neilouva kho tampi isem tauvin. Pu le pa neipeh u, hiche custom chondan a kho sem ding. Sating lah phat le mi upan kho sem ding. Tulai in apen khompi a lhumpen pan jong kho sem tan ahi. Chong chu chonset atheng lou ahi ti kasei doh. Haosa ho im vale nom mo sa pou tin, na kho sem dan jong chu custom dungjui e, Bible toh kitoh hinam ti vet ngai ti haosa ho in kigel ding kadeisah. Houlhacha hon jong Pathen thu isei nauva, loi khat chun, meithai ho gavil sanga chu sum tamna jep jep vil nom jong imu chu na. Houlhacha jong adihlou kitam hita chu. Ahin houlhacha jouse jong ami mopo in, haosa jouse jong ami mopo in kasei doh nom chu. Ahilouva le lamkai, CSO, nam natong ho jouse jong ami mopo in, ami mo atam tai ti kasei doh nom in ahi. Sodom le Gomorrah, Pathen lunghanna mun hallhah ding ahi phat chun, mi hijat chan, mi hijat chan akheh sun, achaina 10 chan alhin lou phat a chu alep talou ahi na. Hichu hallhah um ahi. Tuni jong atheng lou, aphalou tampi um jongle, apha le atheng in aleh ma le, ihoidoh diu ti kasei doh nom in. Hichun tuni hin, houlhacha ho jong kigel angai jin. Houlhacha khat hi a mi ga dem dem jing ti jong hi giltah in ngaito tin na. Dihlou ahi. Galatia langa chu ivet a hile, lhagao ga chu kichehsel ahi na. Tunin houlhacha jong ti dan katin, mi pengthah khat nahi a, lhagao mi khat nahi a, na sunga lhagao chun mi adem dem jing ham ti jong nakigel ngai ti kasei doh nom in. Tulai hi atamjo hi houlhacha ho lah jong kidemna sangin, Adang jong seidang katin. Kaloi ho khat in, thingnoi lamkai, amin seipung katin. Nangho Bible choi ho ban nakito thei lou le, AK choi ho iti kakito diu ham tin. Nai ha pu. Dih tho ahi. Bible choi ho ban adin khom thei lou a, kito thei lou a le, AK choi ho iti kito di. Tuni kigel ngai hi. Mi themmona bouseh vat ding hilou hi. Hichun tuni hin inam pumpi uva thenlouna dimset. Enjoy isei u thinglhang kivat jong thenlouna hi. Ahilou sum le pai adih louva ihol nau. Louchang number 4 iti ho jong chu thenlouna hi. Abanin, houlhacha hon, itoh ding dol, i um ding dol a umlou jong chu thenlouna khat ahi. Pastor gown kia jongle, kia jongle chun. Natoh ding dol, natoh louva, na um ding dol, na um louva le. Hichun na gown chu mihem in akhui in, Pathen in gown jong ape um dih lou ahi. Hichun tunin i dinmun cha i kigel ngai hi. I gamsung jong thenglou, eiho jong i thenglou. Abana chun i vetsuh kit a le haosa langa chun kasei tan. I khosem dan u jong hi Pathen in custom eipeh u toh kitoh talouva, kho kisem jouse chu chonset ahi. Kei sopi ho jong aumin tabanga bol, mao jongle, mahi jongle kin kasei chu, adih kasei ahi. Sating akiladoh phat le kho kisem ahin. Sating ladoh lou laiya khosem sese chu chonset ahi. Hichun i khosem dan u chu ipi ham tile job card um jouva patsa hin kho hi hapung in apungin. Sugnu lang kache a le high school class 10 chan kachaina gam a vang kho kahet lhomcha ana um chu. Ipi jeh ham, sum le pai jeh a kho isem u ta chu na. Tunai sum le pai ingailut phat uva hi, nam natong hon jong sum ngailu sese kitoh talou chu. Houlhacha ho jong sum ngailu sese kitoh lou. Mipi khosung khat a chengkhom ho jong sum ngailutna lungthim a lut phat le chonset lutna kitohna um talou ahi. Hiche teng chu la Pathen lunglhai lou ahi. Aban kit a mipi ho jong i kigel u ngai hi. Tulai masang jep chun i gamsunga khamna thei ahat jeh chun eiho Lamka sunga jong hin aveng aveng a duty nupi hon apon kin kasei pen chu ipi ham. Hilai a hi na insung na ji na cha na dalhah uva, golchih kah la duty na poh uva, hiche rotation na bol uva, genthei tah a na um sang uvin, na chateu chu kipoh tup leu chun duty poh ding um talou ding ahi kati na. Tunin minu mipa hon, ibola i chate dalhah uva, lampi lang highway langa duty poh a cheu ham. Na insunga duty na jo lou jeh a khulanga na poh ahi. Tunin minu le mipa hon kigel ngai hi. Hia chu i chate hi thenna lama jong phatecha, aneo a akhoukhah ding phat cha, phatecha na khoukhah le, tunia na kana hilou ding ahi ti kasei nom. Hichun khangdong ho jong thenlouna hinkho dimset ahi. Hia chu i gamsung pumpiu hi thenna um talou ahi. Aneo langa hung kumsuh kit leu hen. Judon, jachep, ahilouva le sikhal talap, ijemtile tava hung jo hi kuva du tahtah jong um mai thei u hi. Pakai Jesun kuva lhai khah lou ahi. New Testament khu vel ni tabang, vel thum tabang i sim a jongle Pakai Jesu talap sikhal choa che jong kimu kha lou ahi. Hichun tunin hiche neocha cha ho i sei tapouvin, alen lang lang, asum tam lang lang hi chonset hi jongle i sei uvin, aneo ho hi mu tapouvin, hiche ho Pathen lunglhaina hi dih lou ti kasei doh nom. Neh le don lang, hilang chu chutin tin. Achaina point a kasei doh nom chu, thenna hinkho kiti hi tunia kavan kasop thengsel a, kuva talap khaini imacha bol lou, ju don lou a ka um uva, aumdan chu kani lei bol lou a ka um uva, ahilouva le sum le pai alam lou a hol lou a ka um uva, hiche chu atheng hi nailou ahi. Kasunggil a Pathen Lhagao in eiumpina chu kangaitona, kathusei, kakampau le kalungput chu atheng ngai ahi. Hichun tunin kasei doh nom chun, kisuhthengna iti nauva le, igamsung u jong apoimo in, ilamkai ho ahilouva le, i society sunga lamkai ho jong apoimo in, mipi jong apoimo in, nang le kei personal hinkhoa jong thenna hinkho Pathen lah thei dol tah iman uva le, itaona ogin u hi mi masa ho taona banga agu anei ding ti kasei doh nom in ahi. Tulai hin atamjon eima kimu talou chu, mi a bouseh kimun. Ahilouva le, mihem khat chun tahsa neh le don a then louva le, ei ithen jeh a chu atheng dan a kigel. Ilungthim ngaitona chun thilse jeng jeng gel. Hiche jong chu Pathen a dinga kani kg 100 toh a value kibang ahi na. Tuni hin number 4 kani hi a value asan jeh hin, asei jousen hiche bouseh asei uvin. Tunin kasei doh nom, achaina pen a, haosa upa henlang, haolhacha ho hi henlang, ichon ikhen nau le ihinkho man u le, achaina pen a nangma hinkho jong chu athen ngai ti kasei doh nom. Tuni hin Pathen in atheng ding atipa hi ipi ham? Nakou pau keima kathen bangin nangho jong nun le khan jousen theng un atile, sum le pai holna jong athen angai je. Ilamlhah jong athen angai je. Ahilou inei don jong athen angai jin, ilungthim jong athen angai ti kasei doh nom in ahi. Hiche jouse jong then teng le Pathen lah thei dol tah then ahi, ti hi chomcha kaga sei doh nom ahin. Taona point dinga tunia kahin deisah chu, akhatna pen in, haolhacha ho dingin tao hiu te. Anina chun, tunin inam lamkai, CSO, ahilouva le haosa inpi lang, amaho din tao hiu te. Ajeh chu ipi ham tile tuhin, Lamka sunga hin kei jong hinkho kahin mang sot thim tan. Ban khat ama le CSO ho, lamkai ho kimupi ding ahi chele, nilhah lang le, aimut soh ngen hi chu na. Ihet soh kei u chu. Ahilouva tunin inam sunga lamkai kahi ti ho jouse hin, nam ngailutna lamkai alhom tan ahi. Loi khat chun hoilai ham khat a chu platform lamkai hina tua le, hichea kona chu advantage ala a, masanga bi in a cheng paun che in sa jong um ahi. Mising dama kahi chu. Haolhacha ho jong chuti ma hi. Pastor khat mama hi contract abol ahi. Thunup lai ahin, 2012 lang ahin. Alheng lheng in seipou tin. Haolhacha kahi a chu haolhacha mitmo nang kasei ahi na. Hia chu pastor khat hi ja, government a thika hung kidal kiti chu kitoh talou ahi. Hitabang jong dimset ahi. Ahile nampi a dinga kipedoh a nam gollhang thal choi hon jong athalpa hi kihatsah, kipausahna mang tampi um chu. Hia chu thal ahin choi phat le anu apa ding jong chu hetalou chu. Alaba kapu Sojang in ahin matam. Naga gal laiya hi chapang cha kai vang kei jong duty pu ana jao kai ta chu. KNA a kaloipa Thehngam. Chavangphai a Thehngam toh khun hoitah kana kihet lhon ahin. Hia chu tuhin ama hi lal thim tan. Kaseidoh nom chu ipi ham. I gollhang ho thal hin choi ho hi vet a mi jouse hilou aphatah tah jong um hi chu na. Loi khat hin thal ahin choi a, AK ahin kichoi, uniform a hung kivon doh a le, apate ho jong chu, chi tau. Band bol tak, hepa band bol in kiti jong kijah da lou hi. Hiche ho jouse jong hi, athal choi ho hi kei sum a kachoh ahipoi ti gel ngai chu. Nampi sum a kichoh ahin, nunao chapang hon 100 200 adon a genthei tah, nampi kihuhna dinga, thal eichoh piu hiche kachoi hi keima private property hipoi ti gel ngai hi. Hichu chu geldoh teng ule, achoi thal puma chu, anu ding, apa ding, a u ding, jana apeh thei ding ahi. Tichun nam thal choi ho ding itao diu ahi. Tuni hin, inam sung uva hin, thal choi ho jong aboi atam tan. Lamkai jong aboi atam tan, haolhacha jong aboi atam tan. Mipi ho jong hibang gal laitah hi, relief camp a kona ivet a le, agucha jong dimset, khamna thei nei jong dimset. Pathen in na in na lou nandalhah sah a, galjam a nakoi nakisan a chu Pathen nabel thei lou lai le, aban chu hoilai najot dem ti jat um tah ahi. Tu inampiu hi ivet a hile, kei mimol pen in kamu dan hin, Pathen ibol louva, ikisuhtheng louva, ihapan louva hile, tua hi Israel te sohchanna hoilai ham? Babylon hi nalai hi. Babylon a kona chu Medo Persia sohsona cheu chu. Hiche sohsona chenau muna chu tuna Daniel le aloi Shadrach, Meshach, Abednego ho hi Pathen in aman hi chu. Hilai khu nom deuva Pathen in amanchah ahipon. Sohsona mun khat a che Babylon a kona Medo Persia alhun jou thilsoh. Tuni jong Kuki nam mite hi Pathen alunglhai louva le, Babylon a kona hi Canaan gam Jerusalem lut ding hilouvin Medo Persia ilhun thei nalai u ahi. Ahethem lou tampi umlou tuna, ahethem chengin Pathen ibot diu hi Pakai minin katep nom in ahi. Hichun ithen lounau hi dimset ahi. Alen lang lang sum tam lam lang hi ve pou te. Nang le kei hinkho chan gei ve lhau tin. Tunin Pathen bon lou hen. Pathen alunglhai teng le i galmi teu manchah jouse ho kom lhung thei chu. Tahsa sei ding ana. Khatvei Teijang a boi til chun kol langa ka loi ho khat ka phone in. Aman asei chu. Upai neilou phat uvin kol langa Kol sepai hon line alauvin Kol sepai hon jet fighter la bomb ahung khih uva le. Hiche bomb khih pau chu eiho lah a chu louvin, amaho lah a chu in mi 30 val athi e ti. Val pabung ho khat ka kihoupi hin na. Kol lang ho. Asei hin. Hiche chu abol ho jong chun lenna jet fighter la bomb kap them lou chu sol lou diu ahi. Ka lungthim a kilang chu. Pathen in hita hen ati le galmite meichang chu amaho lah a chuhsah ati ka seidoh. Tunin jong chilai muna nunao chapang, minu mipa ho lhacha lamkai ho, thase pou te. Ha panai pan uva ahile, Pathen alunglhai teng le, i galmite hon, eiho thina dinga sem jouseu, amaho thina hithei ahi. Ti ka seidoh nom. Kuki kiti hi history kicheh tah ahin. Hichun, loi khat phung le chang nomenclature, nation a boi talouvin, nomenclature pouvin i boi tauvin, phung le chang le, jat le nam in i boi gam tauvin, hiche hi ta jong hi i dinkhom thei lou ahi. Tunin muntina, lamkai kahi ti jousen. Min pa athupi poi, genealogy Pathen in, gui eisutpeh uva chu hoilai kahim ti hi, i kigeldoh diu jong ngai kasan ahi. Hichun tunin, i lamkai ho, i nam sepai, gal masanga ding volunteer ho, genthei thoh ho khu, i vet a le lainat um tah ahi. Tuni hin, akitah u angaijin. Pathen in Daniel te ho dinpi banga, galkap ho jong adinpi angaijin. Hichun Israel mipite jong chun, Pathen angsunga kisih a tauva, Pathen alung alhei phat a, ahuhdoh banga chu tunia i nam pumpi uva, kisuhthengna, kipelhahna, Pathen belna i nei uva le Pathen in eidinpi diu ahi. Tuni in, houlhacha tampin jong, Pathen na atoh ding Bible pa hi ama deidan dan translate abol gam tan. Hijeh chun Bible khat i choi uvin doctrine tampi apohdoh tan ahi na. Ahipoi tunin doctrine thu kasei nom pon ahi. Aban kit a mipi hon i het diu khat chu, theologian hon doctrine thu sei jongle kilom in, milham in doctrine thu, Facebook le WhatsApp le i sei ho hi, Pakai min a i bol lou din katep nom in ahi. Themlou tah kei jongle theology a chu degree khat le ni kila ahin. WhatsApp le a kin hitobang doctrine thu jong kasei nom lou ahi. Ajeh chu mihem in ama le Pathen kimu dan kibang lou ahi ti kaseidoh nom. Keima pengthah tete ngai pon. Houin kaina jong na pengthah thei. Na thingpohna jong na pengthah thei. I pengthahna kibah lou uva le ama dih poi kiti thei lou ahi. Hichun tuni hin, i nam pumpi uva, i lamkai ho, houlhacha ho ding ahin, CSO chule nam gollhang nam lamkai ho ding ahin, haosa ho ding ahin tao hite. Ti hi achaina pen a kaseidoh nom in, tun i bonchan tao hitin, i taona diu chu, houlhacha ho ding ahin, nam lamkai ho ding ahin, nam sepai ho ding ahin, chule haosa ho ding, hichang thum a ana tao hitin, tao chaina chu keiman hin nei tang kate.